croeso i'r stream. Heddiw byddwn ni'n troi, mae wedi cyrraedd o'r diwedd, mae VVVVVV wedi cyrraedd gyda'r fersiwn Gymraeg, felly edrych ymlaen yn chwarae fe am y tro cyntaf. Just cyn i ni cychwyn. Robot, yes! Does dim byd gwell na robot i gychwyn y stream. Hooray, hurrah. Ffantastig. Ydy e wedi gwella Emrys? Diolch beth. Right, fi'n mynd i just neud bach o profi. Dyna pam fi mor ddiolchgar. Mr Roboto, diolch Celtic Viking. Neu Celtic Viking. Na, fi wir yn werthfawrogi bod chi yma o'r cychwyn, achos gallwn ni wedi parhau gyda'r stream am hanner awr fel Mr Roboto, a fi ddim yn credu bydd unrhyw un eisiau gwylio hwnna yn y vods neu'n fyw, felly diolch yn fawr iawn. Fi'n mynd i gwasgu start, jyst i gweld os mae'r lefelau sain. Wel, gynt, actually, neu checo bod y ffocws yn gywir gyda'r webcam. Os fi ddim eisiau cychwyn a bod e'n rubbish. Un munud. Bach o housekeeping. Just i ddechrau. So, na i newid hwn. Just yn gyflym. Yeah, ma fe'n okay. So, yeah, fi'n hapus. Do hwnna. Nawn ni just bwrw ymlaen. Nawr, with an S. Celtic. Right. Fi eisiau gwirio bod y sain. O, fi ddim eisiau hwnna. Graffig. Right, ni ddim eisiau anorchfygolrwydd, sef invincibility. Mae hwnna ddim yn hwyl o gwbl. So, achos nes i gyfieithu, neu lleoleuddio'r gêm yma, so dyna beth yn dweud, mae lleoleiddio i'r Gymraeg, mae hwn, fi wedi bod yn lwcus iawn i gael caniatad a mae Terry Kavanagh sydd wedi, mae wedi lleoleiddio i gêm i llawer iawn o ieithoedd gwahanol, a ffodus iawn bod e wedi cytuno ac yn gefnogol o lleoleiddio i ieithoedd lleafrifol, a mae wedi wneud VVVVV nawr heddiw. Mae hwn wedi dod mas fel update neu diweddariad, fe gyda i ddoi o dde. O, mae Dungeon Dis, Dicey Dungeons yn eisoes wedi wneud, a ni jyst yn aros ychydig mwy am Super Hexagon. Sydd ddim gyda lot o dext, ond mae'n neis i gorffen popeth. Right. Ni'n barod i gychwyn. Dychwelyd i'r gêm. Right. O na! Ydy popeth yn iawn. Mae rhywbeth o'i le rydyn ni'n mynd i grasio. Gadewch ar unwaith. O na! Pawb oddi ar y llong. Ni ddylai hyn digwydd. Phew, roedd hynny'n froachus. O leia fy wnaethon ni gyd ddianc. Iawn, boys? Boys? Wait a sec. Ble mae'r sain? Mae hwn yn really, really weird. Penbleth. Ydy'r opsiynau sain? Right. Mae fi'n mynd mas o hwn. Fi eisiau checo bod y sain... Opsiynau sain yn gywir nawr. Un munud. Hyn yn weird i fi. Right. Cerddoriaeth. Cryfder o gerddoriaeth. Right, okay. There we go. Okay. Na, ond o ddim sain cerddoriaeth, so fi eisiau cael y sain cerddoriaeth, so chi'n clywed e, achos fi wrth fy modd gyda'r cerddoriaeth Game I Terry. Right, ydy hwnna'n okay? Chi'n clywed fi ar sain? Right. Ro'r chat, so mae fe'n actually dod lan.
okay. Cool. Cool. Rhaid i ti gweld beth sy'n dweud yna. Right. Ydy hwnna'n okay? Os na, na i troi'r sain lawr ar y monitor. Dwi'n mynd eisiau double. Right. Beth am nawr, Emrys, ydy'r sain yn okay? Great fel na. Okay. Awesome. Right. Dychweled. Dychweled i'r gêm. Dyna ni. Ie, fi wir yn hoffi cerddoriaeth yma. Mae Chipsel yn Dungeon y Dis. Mae cerddoriaeth fi yn really nice hefyd. Pretty cool. Llongyfarchiadau, rwyt ti wedi dod o hyd i dlws sgleiniog un allan o 20. So, yeah. So, mae yna lot o termau fel gofod yn hwn. Dwi wedi penderfynu fel arfer chi'n wel, yr opsiwn yw chwarae lan a lawr a botwm lan a lawr y keyboard, ond fi wedi penderfynu wneud yn fwy, wel, fi'n gallu fwy o chill, bellach chi ffwrdd o'r sgrin a fi'n gallu defnyddio'r y controller, y reolydd, fel fi wedi gyfieithu fe. So, yeah, ond mae fe'n gweithio'n gret gyda'r ddau. Ie, cyffroes iawn. Mae'n wych i finally, o'r diwedd, yn gallu gweld hwn. A chwarae fe ar stream. Help, os unrhyw un yn gallu... Violet, IT yw hwnna. Captain, ti'n iawn. Mae rhywbeth wedi mynd o'n ofnadwy o'i le gyda teleporter y llong. Rwy'n meddwl bod pawb wedi cael ei teleportio i ffwrdd ar hap gallen nhw fod yn unrhyw le. O na. Rydw ar y llong. Mae wedi difrodi'n ddrwg, ond mae'n dal yn gyfan. Ble wyt ti, Captain? Rydw ar rhyw fath o orsaf ofod. Mae'n ymddangos yn eithaf modern. Mae'n ymddangos bod rhyw fath o ymyrraeth yn y dimensiwn hwn. O, rwy'n darlledu cyfesurynau'r llong i ti nawr. Ni allaf eich teleportio nôl, ond os gallu ti ddod o hyd i teleporter unrhyw le gerllaw, dyle ti allu teleportio yn ôl ataf. Alright. Iawn, byddaf yn ceisio dod o hyd un. Pobl o Captain, byddaf yn parhau geisio dod o hyd i weddill y criw. So, swyddfa cyfathrebiadau. Gantri a doli. So, mae'n term... O. So, dynion ie yw hwnna. Yes, men. Dynion ie. Yeah! Right. Fi erioed wedi gwblhau y gêm yma. Fi wedi gallu skipo trwyddo fe wrth i fi cyfieithu fe, ond fi heb wneud e gyda anorchfygolrwydd off, so invincibility off, achos, yeah, fi ddim di... Wel, o'n i eisiau safio fe am y stream, really. So, edrych ymlaen. Ond mae'n un arall o'r pethau sgleiniog yna. Mae'n debyg nad oes ei angen arnaf mewn gwirionedd, ond efallai y byddai'n braf mynd ag ef yn ôl i'r llong i'w astudio. Go on then. Pamlai. So chi'n gallu gweld y thing o disgyrchiant yw'r holl peth y gêm yma. So chi'n gallu flipio nôl ac ymlaen. Llongyfarchiadau rwy ti wedi dod o hyd i dlws sgleiniog 2 allan o 20. Rhyfela ffosil. Oh. Come on. Oh. Dwi yn... Oh, na! Right, fi di cael yna, so it's not. Dwi wrth y modd gyda'r genre platformer. Os chi yn dilyn fideos ni a chi'n gweld streams ni, pan mae'n dod i fel gemau tebyg i retro, dyma yw fy lle hapus fel petai. So, yeah. Os unrhyw un yn y chat wedi chwarae gêm yma o'r blaen? Ooh. Buzz! Stafell yn hwyrol. Oh, damn. Right.
Damn ya. Suit Tristo. What? Drilliwr. Mr Driller. Tywod cyflym. Sorry. Fi'n darllen e achos fi'n teimlo mae rhaid achos fi wedi cyfieithu geiriau'r Cymraeg. Os fi ddim yn clywed y Cymraeg, dwi ddim wedi digwydd, you know. Fi yn gobeithio bydd pobl yn dewis yr opsiwn Gymraeg, ond os na ni gyda tystiolaeth bod e yn cael ei ddefnyddio fan hyn ar stream a bod ni wedi cyflawni rhywbeth, so yeah. Ond fi yn gwir gobeithio bod pobl yn mynd i dewis e, so byddai yn kind of roi yn y cyfryngau cymdeithasol gorau fi'n gallu os chi yn lledaenu'r neges bod e ar gael, achos dim pwynt i fi wneud os mae neb yn defnyddio fe, ond okay. Bwii! Mae'n teleporter. Gallai fynd yn ôl at y llong gyda hyn. Mae'n amser. Right, a fi'n nôl. Hei! Captain! Lefel wedi gorffen. Wyt ti wedi achub aelod o'r crew? 4 sy'n weddill. Right, challenge fi'n rhoi fy hun i wneud hwn cyn 10 o'r gloch, felly os chi'n rydd right tan y diwedd a chi'n hapus a eisiau gweld bach o platforming yn Gymraeg, dyma lle i fod. Felly, Doctor, oes gen ti unrhyw syniad beth achosodd y ddamwain? Mae yna rhyw fath o signal ryfedd yma sy'n ymyrryd anhoffer. Achosodd i'r llong golli ei safle quantum, gan ein disgyn i'r dimensiwn hwn. O, na! Ond rwy'n credu y dylem allan trwsio'r llong a gadael fan hyn, cyn belled ag y gallwn ddod o hyd i weddill y criw. Dydyn ni wir ddim yn gwybod unrhyw beth am y lle hwn. Gallai'n ffrindiau fod yn unrhyw le. Gallen nhw fod ar goll neu mewn peryg. Gallen nhw teleportio nôl yma. Nid oni bai ei bod yn dod o hyd i ffordd i gyfathrebu â ni. Ni methu pigo fyny'r signal a dyn nhw fethu teleportio yma oni bai ei bod yn gwybod ble mae'r llong. Felly beth ydyn ni'n ei wneud? Mae angen i ni ddod o hyd iddyn nhw. Ewch allan i'r dimensiwn a chwiliwch am unrhyw le gallen nhw wedi diweddu i fyny. Iawn, ble rydyn ni'n dechrau? Wel, dwi wedi bod yn trio ffeindio nhw efo sganwyr y llong. Nid yw'n gweithio, ond fe nes i ddod o hyd i rhywbeth. O, map. Handy. Mae'r pwyntiau hyn yn dangos ar ein sganiau fel rai sydd â phatrymau egni uchel. Mae siawns dda i bod nhw'n teleporters sy'n golygu ei bod nhw fwy na thebyg wedi eu hadeiladu ger rhywbeth pwysig. Gallen nhw fod yn lle da iawn i ddechrau edrych. Iawn, bydda fy mynd allan i weld beth allai ffeindio. Dwi yma os oes angen unrhyw help. O, diolch Emrys am roi link i'r gêm ar Steam. O, hwnna'n really handy. Awesome, diolch. O, tiwn. Right, fi'n mynd i check o beth yw'r rhain, actually. Pwyswch i actifadu'r terfynell. Jukebox, bydd cyneuon yn parhau chwarae nes i chi adael y llong. Casglwch dlysau i ddacloi cyneuon newydd. Right, mae rai cyneuon yn cyneuon Saesneg, so obviously pwysio fod onwards. Mae nhw wedi aros fel maen nhw. Anger dros archwilio. A dyna'r plusau ni wedi ffeindio'n barod. Mae hwn yn ymddangos fel lle da i storio pethau sgleiniog hynny. Mae Victoria wrth ei bodd yn astudio'r pethau diddorol, rydyn ni'n ei ddarganfod ar ein hanter ieithau. Gobeithio ei bod hi'n iawn. O, Drian. Mae soft spot dy hi am Victoria. Right. Mae fi cofio nawr. Ble yn union. Dwi ddim, fel o'n i'n dweud, dwi ddim di gorffen y gêm yma. Fi ond wedi kind of twyllo fy ffordd trwy jyst i gallu neud syniad o'r lleoleiddio. So, yeah, si ddim yn eistedd yn dda dy fi, so fi ddim yn rhaid fi gorffen y heddiw.
heb unrhyw tricks neu unrhyw beth. Right, a dwi di... Oce, hwnna jyst yn dangos ni ble ydyn ni. O, fi'n hoffi hwnna. Teleporter difot. Oce, so mae yna... Oedd lot o... nodau a pethau gwyddonol iawn. Neu fel pethau i wneud gyda fel gofod y pethau. So, fi wedi dysgu lot o hwn. O lle o leiddio'r gêm yma. Oh, no way fi'n mynd i gael hwnna. Ond, bydden ni yn dweud, bydd Emrys yn anghytuno dy fi, fi'n credu mae hwn yn un gêm eitha anodd. Fi ddim yn gwybod os mae fe cystal â beth yw'r gêm na chi'n hoffi chwarae sydd yn anodd. Beth yw e? Jump King. Ond, bydden ni yn dweud mae fe'n gêm skill uchel o ran platforming. Neu platformio. Neu neidio dros pethau. Right. Okay. Oh. Right. Oh. Right, there. Dad. Ond be chi'n meddwl o'r soundtrack na? Mae fe'n addanchu neu chi ddim yn hoffi chiptunes? Fi wedi provocio Emrys na, fi'n siŵr o ddweud y jumping yna. So mae wedi bod yn nago fi ynglyn â fe. Damn! Ddim yn dweud. Yeah, correct. A tour, the tower, yeah. Sorry. A tour at the tower. Darro! Come on. Oh. Come on. Damn. Fi'n mynd i trio D-pad achos mae hwnna'n fwy retro style? Neu style retro? So yeah, gallu gweld y bit fi'n stryglo gyda fe pan fi'n hollol distaw. A fi ddim yn dweud unrhyw beth achos dwi yn y zone. Y zone platformer. Platformio. Oi! Damn. Right, here we go. Boom, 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 boom. Yes! O'r diwedd. Gweld coch. Capten, a dwi'n falch o dy weld i. Roeddwn i'n meddwl mai fi oedd yr unig un i ddianc o'r llong. Fy milion, roeddwn i'n gwybod y bydde ti'n iawn. Felly beth yw'r sefyllfa? Beth ni? Hwn nes i Super Meat Boy hydrach a Jump King i fi. Digon teg. Cofio chwarae hwn pryd ddoth allan i gychwyn. Gemau fel hyn mewn ffasiwn am spelen oedd. Oedd e'n... Dwi'n gweld, wel, gwell i ni gyrraedd yn ôl te. Mae teleporter yn yr ystafell nesaf. Nice. Perfect. Hey. Level with gorffen. Tri sy'n meddill. Okay. Pwyso na, ydw i eisiau? Na, just parhau. Neu, ble fi'n teleporter? Ydw i nawr? Falle, ydw i'n gallu mynd lawr o fanna? Na fi trio mynd lawr yn credu. Okay. Na i just aros fan hyn nawr. Pwyso chi siarad. Mae'n wych bod yn ôl. Ni allaf aros dy helpu i ddod o hyd i weddill y crew. Bydd e fel yr hen ddyddiau, Captain? Right, fi'n gallu mynd lawr fan hyn. Dwi wedi bod yma o'r blaen. Yn y chat, os chi yn dilyn hwn a chi'n gallu gweld bod fi'n mynd y ffordd wrong, just gael fi gwybod achos fi'n teimlo fi wedi just bod fan hyn. So, ti yn gywir?
Neu dwi wedi mynd y ffordd arall. Na, gawn ni weld. O, fi heb bod ffordd yma. Okay. O, okay. A fi nôl. Na, okay, na. O. Right, beth sy'n ochr yma? O, o. Neu di'n lwpio. Fi ddim quite yn siŵr. Ond, nawn ni trio ffordd yma. Okay. O, na! A beth sy'n draw fan hyn? Rhaid bod rhywbeth da fan hyn. O! O! Fi benna ddim di bod ffordd yna. Right. There you go. O! Oedd rhaid I fi gael hwnna? O. Fi yn rhaid. Confused fan hyn. Okay. O hwnna oedd y pwynt fi fi'n credu o'n nhw'n siarad am cyn. Right. O, nice. Okay. So le fi di ffeindio bit newydd o'r map. Log personol. Rwyf wedi gorfod at mynediad i'r rhan fwyaf o'n hymchwil. Pwy o yw'r beth allai ddigwydd pe bain syrthio i'r dwlong hywir. Ooh, okay. So, hwnna'n fanna. Chwarae di'r gêm. Okay. Right, na fi just trio mynd right i'r gwaelod. Beth sy'n am fan hyn? Di hwnna'n rhywbeth? Hwnna lawr fanna. Okay. Dim angen mynd bellach. Right. Okay. Oh, okay. Oh. Oh, dara. Right. Unrhyw bydd o'n neud hwnna? Sa'n gwybod. Right, o, beth sy'n yma? Hwna'n edrych yn newydd. Nodiadau ymchwil. Y cam olaf wrth greu'r sefydlog o'r dimensiwn oedd creu dolen adborth. Right, ond i anghofio oedd hwn efo Metroid mechanic hefyd. Mae hwn yn newid o'r gêm soft... Oh. Cyfod, oedd... Fi'n deall beth ti'n dweud, Ionics, ond nes ti dal fi mas o'n bron yn darllen yma. Clever. Yeah, oedd Space Pirates ddim... Mae Space Pirates probably un o'r profiadau gorau fi wedi cael gyda'r light guns. Ges I wir hwyl yn chwarae hwnna. So, yeah. O, cromlin allanol. Ah, damn! Right, fi'n hoffi hwn, though. Os mae'n edrych fel... On yeah. Going back and forth between here, Google, Isle, and Wiktionary. I thought tour would be in English alone, but I guess this tour and tour both come from Latin tourist. Ah, okay. Gwir. Oh. Oh, dyma ni. Oh. Wow. Rhaid mi mynd y ffordd yma. Fyny'r afon I lawr yr afon. Cyfle syniad newydd. Oho. Oh, damn. Okay, rhaid fi wneud hwn mewn un go. Oh! Hey, diolch, Scott Casey. Diolch am ddilyn. Diolch. Noswaith dda. Croeso i'r crew. Fel mae Owen wastad yn dweud. Mae'n dweud yn well na fi. Okay. Oh my god. Rowch I mi fi fel y cheerleaders. Ti'n meddwl fel nhw'n gweiddi? Yna. Oh. Ah! Dewiswch track.
wnaethoch chi ddewis gwael. O, diolch. Fi dal eisiau trio wneud e. O, sugar. O. Fi ddim yn gwybod os fi'n hoffi'r analog. Fi'n mynd I stick at y D-pad. Am I hyn. Dyna'r ffordd retro, guys. Ffordd osgoi Hyperspace 5. O, mae hwn yn mynd bod yn anodd. Sut yn y byd. Oh my god! Right, ydy hwnna'n meddwl fi'n methu? Na, surely fi'n gallu. Fi jyst angen neud yn... Oh my... Na, surely ddim. Fi jyst angen mynd nôl yn. Red herring oedd hwnna. Be oedd y profiad o gyfieithu hwn fel Morgan? Oedd e'n okay. Fel yn dweud, y peth a falle newydd I fi, oedd lot o'r termau gwyddonol. Fel, oedd rhaid I fi wneud penderfyniadau rai pethau, achos o'n nhw ddim yn cyffredin iawn yn y byd cyffredin. Ond oedd e'n good, ond nes I wir joio fe, achos o'n i'n dysgu pethau wrth cyfieithu. Oh my god, mae hwn yn silly. Sut yn y byd fi fod wneud. Ond nes I wir joio, mae just yn raint, really, gallu gweld wedi cyfieithu a chwarae trwyddo fe. A mae fe ar Steam Store nawr. So, oh my god. Dyma ni. Oh my god. Fi'n casau hwn nawr. So, oedd I fe bwrw? Boom. Okay. Oh my god, oedd hwnna'n horrible. Here we go. Hey. Nah, good though. Good. Here we go. Banta ni. Okay. Dyna well iawn. What? Beth fod yn neud fan'na? Right i'r gwaelod a just kind of... What? Okay, beth mae'n dweud? Hedfan syth o hyn ymlaen. No! O'n I wedi cyrraedd e hefyd! Okay. Just anadlu. Wastad yn ffeindio geiriau technoleg gwyddonol yn anodd yn Gymraeg. So... Mae'n gallu bod achos dwi ddim yn cyffredin iawn, ond fel... Y cwestiwn yw fel teleporter, o'n I teimlo mae rai cadw hwnna'n teleporter achos... Os chi'n dewis geiriau, mae neb hyd yn oed yn mynd I deall be chi'n dweud. A mae'n rhoi pobl off dewis y dewis Cymraeg. Wedyn... na. Cytuno. Fi'n falch achos mae fe'n tricky. Gyda yn y maes yma, y peth pwysig yw bod yn fersiwn Cymraeg, mae pobl yn hapus I chwarae. Os mae fe fel, ti'n weithiau chi'n cymryd arian allan o'r banc a mae'r geirfa wedi cyfieithu'n rhy gymleth a ti ddim eisiau meso fe lan achos mae arian, ti ddim eisiau colli'r arian ti'n neud yn y banc. So mae pobl weithiau yn meddwl, actually, na I dewis y opsiwn Saesneg. O'n I ddim eisiau hwnna digwydd gyda'r gêm. Ond, ddim yn dweud pob tro mae hwnna'n digwydd, ond ambell I banc, mae fe just fel, flippin' heck. So, mae lot o scenarios fel yna. Fi'n credu ni eisiau trio wneud mor hawdd a sy'n bosib I bobl defnyddio'r Gymraeg yn ffordd sy'n siwtio game fideo. So...
Oh. Okay. Oh. Okay. A little tricky. Right. Oh! Damn! Yes. Oh. Okay. Ddim yn gwybod, actually, os ots pa trefn ti'n ffeindio'r y crew. Fi ddim yn credu. Oh. Oh! Bah! Sorry, fi'n gaddo peidio regi. Ond weithiau, mae e'n anodd a. Rydych chi'n dal i ddod yn ôl. So hwnna'n cyfeirnod at ffaith bod y bit yma'n anodd, fi'n credu. Ond fi... nes i ddim gweld bod hwnna'n mynd i ddigwydd. Oh! Okay. Oh, man. Be fi bod yn neud fan hyn, actually? Surely... mae'n mynd digon uchel i fi mynd ar draws? Oh, actually, os rhaid I fi mynd i'r dde neu chwith. O na, mae'n iawn. Beth yw hwnna? Mae hwnna'n edrych fel, ti'n gofio Pokemon coch neu Pokemon glas? Missing number. Ti'n gwybod y glitch yna? So unrhyw un wedi gweld chwarae Pokemon coch, Pokemon glas? Wel, mae yna fel glitch cheat thing yma, lle chi'n gallu cael unlimited rare candies, a mae fe'n edrych fel yna. O'r nhw missing number, neu o'n i'n meddwl taw missingu oedd enw fe pan o'n i blentyn. O'n i ddim yn gwybod taw missing number oedd e. Oh, Right, okay, nôl I fan hyn. Oh, mae hwnna'n tricky. Oh! Sut yn y byd? Hwnna'n horribly anodd. So, aros. Ah! Sorry, ond... What? Okay. So fi angen aros right ar y pen a wedyn... Okay. Oh man. Oh my god, oedd hwnna just am special shiny oedd fi ddim actually angen ffeindio. Oh, come on. Damn. Okay, but fi angen mynd y ffordd holl ffordd nôl nawr. Oh man. Okay, alright. Neu dwi'n gallu twyllo fe? Na. Does dim ffordd, mae rhaid fi mynd right nôl. Just am y... Oh man. Hwn am bobl sydd yn, like, completionists a sydd eisiau gorffen popeth a... Fi ddim... Ots da fi? Oh my god. Flippin' heck, mae hwnna'n anodd. Oh my god! Okay. Cool. Sit then. Sit fi fod wneud e. Oh,
Oh, I get it. Gordian knot, yeah. Dyna fe. Oes na fel ffordd o fi just mynd trwy'r wal fan hyn, please? Cos... sut fi fod wneud hwnna nawr? Right. Oh my god! Alright. Right. Flippin' heck. Oes na fel ffordd o fel mynd I checkpoint neu rhywbeth, bys e? Na, oes na ddim. Achos mae'n gêm anodd. Oh, come on. What the heck? Right. Oh, more agos. Fi'n gobeithio bydd gweld fi'n suffro a meddwl, oh, actually, ma' hwn yn hawdd, fi'n mynd I gallu neud hwnna, dim problem. Achos fi ddim eisiau treulio'r oriau nesa, stuck ar y bit yma, achos o'n i'n neud neitha da cyn nawr. My god. Yeah, fi'n gwybod. Skill issue yw Emrys. Ti angen o'r off yr ail platform reit ar y gwaelod, oes. Yeah. Diolch am y help, actually, but fi'n gallu gweld fi just... Yeah, fi'n gallu reit ar y diwedd hefyd, so mae ddim yn bwrw'r... Get it. Oh, here we go. See? Emrys ti'n dweud hwnna, mae'n gweithio'n syth. So, diolch. Hwria! Oh, thank God for that. Sorry. Okay, it's fine. Woo! Mae'n iawn. Fi di pasio'r bit tricky. Oh, actually, fi'n gallu just mynd ffordd yma. Oh, ffug. So, fel newyddion ffug yw hwnna. Bam, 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 bam. Oh, here we go. I just... Oof, lot o ffug. Newyddion ffug fan hyn. Dwi'n gallu na, fi'n methu dilyn galwad clarion. So mae hwn yn reference arall, ond I ddim yn gwybod am nes bod fi'n cyfeithi fe. Clarion's Call. Oh! Fel, ti'n cofio y gambling machines yna, a chi'n dyblo nothing, a chi'n gallu clicio arno fe I dyblio'ch like, arian 10 ceiniog, 50 ceiniog, 5 ceiniog yn yr arcade. Mae hwn yn fel y rhythm. Mae'n atgoffa fi o hwn. Oof. There you go. Right. Sut yw'n neud hwn? Ah, damn! Dim fel na. Right. A wedyn... Ooh, wow. Oh, that's okay, it's okay, as long as fi'n cael y checkpoint. Ysgafnach na gair.
Ooh. Be. Oh. Come on. Game wedi arfer. Okay. Mae'n cool. Oh. Yay! Ti hwnna'n... Hey Captain. Si ffeindio rhywbeth diddorol o gwmpas fan hyn. Yr un llofnod warpio a welais wrth lanio. Rhaid bod rhywun o'r llong ar llaw. Ooh, okay. Groffa gwir. O, beth oedd hwnna? Fi eisiau chwarae text. Nodiad iawn chwarae. Mae popeth yn cwmpo yn y pen draw. Dyna ffordd y bydysawd. Okay. O, mae hwnna'n gallu lladd ti. Ah, damn. O'n i ddim yn disgwyl yna. Okay. Mam? Oh yeah, oh, wow. So, mam gwyneb i gweired yn neud wow? Yeah, oedd... Be sy'n gorwedd o dan? Whoop. Okay. Oh! Pap, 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 pap. And then... Oh! Just cwmpo chi fyny. Pretty... Right. Ddim really... Ydw i angen mynd lawr fyna? Yeah, fi rhaid mynd lawr fyna. Oh! Oh my god. Mae'r margin o... Oof. Okay. Oh. Oh, come on! Ah! Yes. Pow, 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 pow. Oh. Ooh, okay. Just cwmpo chi fyny. Wow! Yeah, fi erioed wedi mynd mor bell â hyn. Oh, damn. Oh, okay. Canolbwyntio. Pow. Right. Yn fyna. Ar y ffordd nôl. Oh! Right, fi angen redig nôl. Oh! Right, here you go. Pow. Yeah. No. And the game. Sy'n byd mwy rwystredig pam ti'n gwybod beth dylai ti'n neud, ond ti jyst ddim yn neud e. So mae rhaid i fi mynd ochr yma, ond fi eisiau trio dal e pan fe tua canol ffordd. Oh! Okay. Right. Pow. Oh my god! Right. Come on. Come on. Canolbwyntio. Oh! Oh my gosh! Oh! Bah. Bah. Dwi'n credu bydd pobl sy'n hoffi fel Super Mario Maker a blyn nhw'n gallu neud yn really tricky yn joio'r game yma.
Oh, actually, gallai gadle dod nôl. Fi'n neud hwn hollol wrong. Mae trio hwnna. Y tacteg newydd. O na, fi methu achos mae'n mynd i... Mae spikes yna. God. Okay. Right. Pow. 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 Oh my gosh! Pigo dy hun lawr. Chwarae ar pigo dy hun lan. Achos, yeah. Right, na fi right i'r edge. Wedi ffin. Emrys, ti gyda unrhyw cyngor? Ti'n wych y platformers? Yes! Come on! Right, so fi'n neud hwn. Pow! Yes! Okay, ma' nhw'n fine. Fi'n gallu delio gyda hwnna. Oh! Okay. Do with a beat. Okay, so fi'n neud hwn, actually. So I'm still trying to speed type into translators, hoping I'll remember some of these words. Gweld arwyddo'n doleri. Yeah, fi'n siŵr, Python ni. Byddwn ni... Chi'n gallu gwylio fe nôl a type o fe'n araf yna. Oh my god. Oh, unless... No. So methu mynd heibio fe fel na. A dwi'n gallu... Oh my gosh! Mor agos! Right. Right. Yes! Okay. Yes. Come on. Next checkpoint, please. Whee! A rybydd. Oh, whoa, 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 whoa. Ah! Roxy, beth o fanna? Dwi'n mynd lawr? Dyna thing, fi ddim yn gwybod ffordd o gwmpas fyna. Dwi'n mynd... Oh, fi wedi dod o fyna. Hey, checker, please proceed to receive all the checkpoints. Yeah. Hwna yn doniol, actually. Nes i ddim i wneud sylwi hwnna. Oh! Sit yn y byd. Unless... Oh! Right. Pow. Pow. Oh yeah. Woo! Dyna'n agos. Jesus. Yesi. Okay. Oh, sneaky. Oh, ti angen mynd a wedyn nôl. Aha. Oh, man. Wait a sec. Trystwch eto. Da fe nôl. Come on. Dewch nôl, please. Ow. Oh, bloody hell. Right. Ow. Oh, wait a sec. Fi di bod yma. Okay. Fi ben na di dod o'n. So, list ni gallu teleportio i man gwahanol. Fi'n mynd lawr fyna. Rwyf wedi gorfod atal mynediad i ran fwyaf o'n hymchwil. Pwy o wyr beth allai... Alright, ni'n cofio hwnna.
chi'n gallu gweld mwy o'r map. Good. Beth sy'n fan fan hynna? God. Dwi'n mynd ffordd cywir? Oh. Dwi ddim yn cofio'r bit yma. Alright. Ddim yn siŵr, actually. What? What? Elephant mawr yn ystafell? Joke fan'na? Pawb yn ysgoer. Ddim yn siarad am yr elephant sy'n ystafell. Llongyfarchiadau rydw i wedi dod o hyd i dlws gleiniog, 4 allan o 20. Os byddai yn ffeindio'r holl tlasau, byddai'n ffliw, achos nid dyna yw gol fi, really? Talk about avoiding the elephant. Yeah, dyna yw'r joke. Yeah, sgoi'r elephant yn yr ystafell sy'n huge ac yn fflachio. Okay. Right. Oes na rhywbeth fan hynna. So, hwnna just fel dead end, just i gael tlws. Fine. Yn diwedd y byd, fi wedi cael rhywbeth. Fi ddim... Okay. Beth os fi'n neud hwnna? Pwynt. Cromlin allan o... Ydw i wedi bod lan fan'na? Epilepsy elephant... ouch. Yeah, sorry, dylwn ni wedi rhoi rybydd i chi. Os chi gyda epilepsy. Sorry. Oh. O, fi wedi neud y bit yma. Dwi wedi... Sorry. Dylwn ni rhoi rhywbeth o rybydd. Oh, actually. Oedd na tlws fan'na. Na i neud y tlws. Achos ni'n casglu nhw. Huh? Oh, what? Oh, god. Ydw i'n mynd trwy'r bit really anodd eto, just achos... Na, surely fi'n gallu just mynd nôl. Ydw i'n gallu just mynd nôl ar... Fi ddim. Oh. Oh, na. So, fi di... achub Viridian Vermilion a Violet. Ond... fi angen Verdigris, Vitelleri a Victoria. Oh, man. Oh, please. Oh, na. Beth fi'n neud? Pam? Pam fi'n neud hwn i fy hun? Oh. Right. Ma' na siawns. Fi ddim yn mynd i gorffen yn y sesiwn yma. Achos o'n i ddim di meddwl faint mor... Fi'n rubbish at actually cofio pa ffordd i mynd. So, fi ddim yn mindio y bit platformio. Fi just ddim yn fan mawr o... gorfod gweithio mas bleifyn. Fi'n hoffi fe'n eitha o'r chwythu dde. Oh, man. Actually, wneud hwnna. Shwmai Ridskids, noswaith dda. Fi'n rhoi fy hun trwy uffern fan hyn yn ail mynd trwy bits o ddim rhaid i fi wneud, ond does na ddim ffordd nôl, fel one-way system. Y system a un ffordd, lle... Oh, flip! Ie, mae wythnos yma... Wel, just... wedi mynd eitha gyflym, actually. Un da. Un diwrnod tan y penwythnos. Whoop, whoop! Right. Oh, na, ddim hyn eto. Oh my god. Mae yn stressful, achos fi wedi wneud hwn o'r blaen, a ddim angen fi mynd ffordd yma. Fi ddim yn gwybod ble i fynd ar y map, a fi wedi mynd trwy, a mae rhaid i fi mynd holl ffordd trwy i mynd i'r bit nesa, sydd yn... Mae'n mwy stressful, achos fi'n bod yn stupid yn mynd y ffordd anghywir. So, bai fi yw e.
Yeah, exactly. Yeah. Ond fi ddim yn gallu beio neb ond fy hun. Cos, just... No! Hwna'n poen yna. Go. So... Just yn esgus nawr, dylwn ni cofio. Dyla'r muscle memory bod yn cicio mewn nawr. O, wait a sec. Fi'n gallu mynd lan fan hyn? O, naw. Well, os unrhyw un yn cofio... Na, ni definitely di wneud hwn o'r blaen. Oes unrhyw un yn cofio os taw just thing sgleiniog sydd fan'na, neu beidio, because fi really, really ddim eisiau ffug mae hwnna gweud fake lol. Ffug. Yeah, fake news yw e. So ffug. Yeah. Dyna yw e. Okay. Os rhywun yn gallu cofio, please, atgoffa fi. O, actually, fi ddim di mynd ochr yna o fe, ddo. Ti nath neud e... Ie, fi nath neud e. Mae fe'n lleoleiddiad fi o VVVVVV. So... So byddwch yn caredig na, jokes. Dweud beth chi eisiau. Fi ddim yn ffiltro beth chi'n dweud. Ar y chat chi'n dweud beth chi eisiau. So chi'n meddwl, o, hwnna'n gwael, ffain. Mae fi cymryd e. No, ddim fi as in FI, ond fi, y llythyr yn Saesneg. Oh, I see. Ti jyst yn cymryd y mic nawr. Right. Yes, good. Yeah, chos fi'n... It's all about me, efe. Na beth yw e. Right, ydw i'n gallu mynd trwy fan'na falle? Oh, no way. Na, hwnna ddim yn mynd i gael fi. Na. Dim mwy. Ti o beth, fi'n credu o hwn yn... Mae co fi ddim digon dda i gallu wneud rediad cyflym o hwn. Ond, yeah. Oh yes! Dyna fe. Okay. Right, fi ddim yn mynd lawr fan hyn. Vermilion. Okay, fi'n cofio Vermilion yn dweud ma un arall rhywle. Falle a fi lan tro ma. Lle lawr. Eisiau mynd ffordd yma? Mwyn glawd yn mani. Dwi'n cofio fe. Ond falle fi wedi bod yma blaen. Aha, na fi heb. Good. Jyst i gael y thing yna. Llongyfarchiadau rwy ti wedi dod o hyd i dlws sgleiniog, 5 allan o 20. Right. Oh! Come on. Right. Yn be nawr? Be sy'n gorfod o dan? Paw. Alright. Right. Fi wedi bod yna. Fi ddim eisiau mynd nôl yna. So... Dwi'n gwneud hwn. Okay. A dwi'n gallu mynd yn bellach? Fi ddim yn siŵr. Lle mae rhaid i fi mynd ar y pwynt yna. Paw. Paw. Rhaid bod hwnna yw'r ffordd. Fi wedi bod fan'na, dwi ddim fan'na. Dwi ddim fan'na.
bod ffordd yma hefyd o sbigau i cofio wneud y beth o. So ble fi fod mynd? Dwi'n eisiau mynd nôl y ffordd des i. Fi ddim eisiau mynd fan'na. Unrhyw syniadau pawb? So efe jyst y iaith ti wedi wneud i fod yn Gymraeg wneud e? Ie, dyna fe. Ie, mae gwaith Terry Kavanagh wedi... Mae hwn fel 10 mlynedd oed. 10 mlwydd oed yw hwn. So, ond jyst yn ddiweddar, wedi penderfynu i lleoleiddio holl gemau fe i nifer o ieithoedd gwahanol. Ie. Fi'n credu, neu falle 2013, fi ddim yn siŵr. Fi ddim dweud yn y Steam Store. Ewch i'r Steam Store, mae Emrys di roi yn y links yn y chat. Ewch i, a bydd e'n dweud fan'na. Fi ddim eisiau dweud fake news neu newyddion ffug fel mae'n dweud draws fan hyn. Oh, no! Na. Right. This is stupid. Right. Are we just dod nôl i'r pwynt yma then? Right, here we go, man. It's ffordd arall i fi mynd. Dwi'n confused.com fan hyn. Okay. Achos dwi'n... See weld y game efo Cymraeg fel option. Yeah! Cadw nhw'n dod, dyna be ni eisiau. Mwy. Just cadw'r pêl i fynd. Right, dwi'n... Hop yn cwmpa yn y pen draw, dyna ffordd y bydd ystod. Right. See, mae fe'n dweud... Hey Captain, nes i ffeindio rhywbeth diddorol o gwmpas fan hyn, yr un llofn o warpio a welais wrth lanio. Rhaid bod rhywun o'r llong a llaw. Well, yeah, fine. Dwi'n gallu... But... Ble yn y byd fi'n mynd nawr? Hwna'n tricky. Right. Surely mae yna map. Oh, dyna map. Why? Sorry. Right, so fi fyna. Dwi angen... Arbed Game wedi arbed. Oh, mae hwnna'n good. So os fi angen neud e mewn 2... mae'n neis i weld y game efo Cymraeg fel option. Ni'n mynd i o fewn... Cyn diwedd y mis yma, drwy'n gaddo, ni'n mynd i ryddhau... Wel, ni'n mynd i cyhoeddi... ni'n mynd i... Dwi'n mynd i... Right, dwi'n mynd i trio... Right, dwi'n mynd i trio cyhoeddi wefan yn Chwarae. Mae Owain di bod yn gweithio'n really galed arno fe, so bydd e'n good i gallu finally gael rester o'r holl gemau Cymraeg sydd allan yna ar unrhyw platform neu ar PC i wedyn bod mewn un lle, achos fi'n credu bydd mwy o bobl mae angen ni angen lledaenu'r neges really o'r rai sydd yma gyda'r gobaith wedyn ni gallu dweud wrth datblygu'r look mae hwn di digwydd a trio cael mwy a mwy so dyna yw'r nod so bydd hwnna fi'n credu yn YnChwarae.Cymru a wedyn yn chwarae.Wales hefyd mae
mae domains dyn ni. Ond... oh god. Right. Dyma ni. Nawn ni jyst mynd rhywle arall. Diolch byth. Right, ble fi mynd i teleportio? Ydw i'n mynd fyna? A wedyn trio jyst mynd lawr? Oh. Okay. O, diolch ymchwil. Y gweithio fi'n ymdrechu'n gorau, ni fydd y sefydlogwr dimension yn para am byth mae ei gwmp yn anochel. Nid yw'r cyfeithioryniau hyn hyd yn oed yn y dimension hwn. Ydw i wedi bod yma? Okay. Dalton problem is hapus i helpu unrhyw byd os gallai gad gwybod ar Discord. Okay. Cool. So fi. Terfanau fi. Ledd. Fi wedi bod fanna, ddim eisiau mynd fanna. Oh my god. Fi wedi bod lan fanna hefyd. Dim point mynd fanna. Oh my gosh. Right, rhywbeth lawr fan hyn. Fi wedi bod yna hefyd. Fi'n eitha sicr. Oh my gosh. Mae'r map yma just yn huge. Yma. Na, hwnna'r un thing. Jyst eisiau ffeindio rhywle fi heb bod. Sy'n bosib. Bydd melyn yma. Hapus i helpu'n rhywle... Right, okay, hwnna'r un. Okay, sorry, pawb. Right. So mae hwn fan hyn. Mae rai bach stuff o gwmpas fan hyn. Okay. Fi wedi bod lawr fan hyn, ond mae lot o'r gêm yma'n edrych yn debyg o ran y maps. So, na i cael look a gweld. Deja vu ar hyn o bryd. Oh, okay. Let's drop in here. Right. Gobeithio bod Victoria'n iawn. Nid yw hi'n delio surprises yn dda iawn. Right. Rwy'n ni trio... Oh, wait a sec. Hwn yw'r... dechrau. Galwodd fy miliwn i mewn i ddweud helo. Mae'n edrych ymlaen yn fawr at eich helpu i ddod o hyd i weld crew. Alright. Dwi'n dyfadu rhain. Llong. DSS Solar, reolyddion mor dwyr. Gwall methu na sy'n cyfesurynau dimension Maraeth wedi ei ganfod. Alright. Come on. Right. So rhaid ni actifadu pob un na. There you go. Jukebox, yep, fi di wneud hwn o'r blaen. Gwythio ymlaen. Angerdd. Oh, I see. Ni'n newid y caneuon. Right, okay. Right, fi di bod ffordd yma. Na i trio ffordd yma then. Just teleportio. Ble gallai mynd? Okay, beth am i fi'n mynd right lawr fan hyn. Dyw stuff yna ddim wedi gorffen neu cael ei ffeindio. So fi'n gallu ffeindio rhywbeth diddorol yn y pwynt yma. Right. Fi wedi bod yma though. Oh, hello. Okay.
Fi'n gweld unrhyw un, ddo. Oh my god. Ie, fi'n mynd nôl i'r pwynt yna, then. So, fi ddim eisiau gwneud hwnna. A fi lawr... yn hyn y fathau. Oh, un munud. Fai trio twll yna. So, fi'n mynd... oce. Fi wedi bod yma. Gawn ni weld. Dwi'n mynd dangos lle eitha newydd. Ddim eisiau teleportio, fi eisiau gweld beth mae hwn. Waw, byddwch yn barod i fwnsio. Na. Oh, yes. Oh. Fi wrth fy modd gyda stael y cerddoriaeth. Whey! Mae'n troi allan, mae'r allwedd i sefydlogi'r dimensiwn hwn oedd creu grym cydbwyso y tu allan iddo. Ei bod yn edrych fel mae ateb dros dro yn unig yw hwn ar y gorau. Rydw i wedi bod yn gweithio ar rhywbeth mwy parhaol, ond mae'n ymddangos y bydd hi'n rhy hwyr. Oh, cyntedd cymysg. Right, here we go. Cool. Oho. Nhw'n ei alw. Mae nhw'n ei alw flipper. Oh. Oh. Ah. Right. Pow, pow. Oh, simple indeed. Alright, okay. Right. Terfynell. Gwall syntax, uh-oh. Oh. Right. How are we gonna... Ooh, yeah. I can't wait. We should trio gorffen y game yma. Cyn dig. Okay. So... Yes! Right. Newid I D-pad. Mwynhewch eich meddwl. Fyddwn nhw'n mynd I newidiaeth fy meddwl, Thelma. Byddai PCV hedfan mas ffenest mwy gloi na gallech gweud. Llanfawr chwys gwyn eich go gerlich gwyn drofos tan silio go go. Yeah. Well. Oh, damn. Right, here we go. Yes! Oh. Oh, mon and tricky. Right. Remember what bit? Safety dance, so on and calm. You can dance if you wanna. Unrhyw un ddim yn hen fel fi. Dwi'n teimlo hen. Oh, flip. Oh my god. Right, here we go. Here we go. Yes. Mewn unrhyw un. Vector neidio anuniongyrchol. Okay, just... Waith na Flappy Bird. My eyes spin trying to read the name of that town. I think I do it right. Yeah, okay. Oh, fribalaba! So, mae hwnna bach yn gas, achos mae'n mynd I chi right nôl. But, you know,
Dyma yw hwyl y gêm. Beth yma fi'n gysau. Alright, barani, barani. Please, just Rofi. Rofi. Oh, thank God. Right, dyma ni. Word in German then. Ah, okay. Right, game wedi arfer. Na fi trio ffeindio le mae'r... Beth sy'n draw fan hyn? Bet y tŷ taw. Right, terfannet. Great. Ganolfan reoli yn dal yn bosibl trwy prif hidliwr atmosfferig. O, dwi wedi ffeindio hwn yn barod. Really? Ah, mae jyst yn rhywbeth sgleiniog. Sy'n ffain, fi wedi ffeindio lot o rai i'r Llon gyfrchiadau, rwy wedi dod o hyd i drws sgleiniog 6 allan o 20. Fi ddim really yma i gael y tlasau i gyd, os fi ddim yn completionist, ond os fi'n ffeindio un fan am ffain. O, dian, cael ganolfan roli. O, fi wedi gwneud hwnna, dwi? O, ie, oce. Oh, God. Right. Yeah, drochwyd o llansilio. I wonder if that breaks the word up. Okay, what? Right, ydw i eisiau teleportio nawr? Neu dwi'n mynd i... teimlo fel dylen ni. Neu... Ie, does dim mwy o stuff fan hyn. Ble dylen ni teleportio i? Dyna'r cwestiwn. O, oes na fel rhyw... thing fanna. Right, here we go. Dwi'n mynd â ni lan. Ti'n ffeindio ffordd lan... Okay, dwi'n mynd i'r bit coch yma falle. Okay. Dwi'n bod yma neu beidio. Okay, hwnna'n mynd â fi fanna. So, dwi'n trio wneud y bit i'r chwith. At least pronounce. Ah, okay. Yeah, dyna yw'r thing. Fi eisiau arfer e. Nawr. Right. So, dwi'n rhywbeth i'r chwith fanna. Oh, mae'n mynd right... Oh my god, mae'n mynd right round. Okay, mae'n ffain achos fi heb wneud y bit ochr chwith chwaith. Chwith chwaith. Oh my god. Right, hwnna lawr fan hyn. Fi lawr. Ie, fi wedi bod am hwnna bendant. Ond fi ddim wedi ffeindio rhywbeth defnyddiol iawn. So, os fi'n ysgoi y bit canol na, a cadw mynd draw fan hyn, rhaid bod yna rhywbeth diddorol. Okay. Promlin allan o... Fi ddim eisiau mynd lan fan'na. Fi aros lawr fan hyn. Gwylio pellach. Y bit yna ddim hyn. Ble ma' nhw gyd? Ble ma'r crew? Oh,
Yeah. Caernarfon. Yep. Right. Okay. Nah. Llanfair is all you get out of me. Okay, dear. Well, Llanfair PG. Llanfair PG mae pobl yn dweud, efe? Neu dwi jyst yn neud hwnna fyny? Llanfair PG. Stevie G. Oh, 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 oh. O rhywbeth llawn fyna. Ah, fi methu mynd fyna, ddo. Dwi. Oh, God. Dim sal yna. So, ble mae hwnna'n mynd? So, hwnna'n mynd i ni nôl i'r bit ochr yma. Dwi'n fed up nawr. Trio mynd Morgan the Gog, bang on the money. There we go. Yay. Morgan the Gog, fi byth di cael ei fy ngalw hwnna o'r blaen. Diolch, Emrys. Na i cymryd e. Oh, God. Right. Os fi'n mynd lawr y tunnel yna, fi'n credu falle bod yna rhywbeth fwy diddorol lan fan hyn. O'n i'n meddwl just how shiny rhywbeth sgleiniog o fan hyn, ond falle bod yna ffordd arall. Ie, achos elephant, yfe? Elephant. A fi wedi neud y bit yma. Oh my god! Wnaeth yn siarad ni am elephant in the room. Okay, mae dy fi tree. So, ddim yn great, really. Fi just ddim yn gallu cael bearings fi. Fi'n trio edrych ar y map. Ffeindio pawb, ond I don't know. Fi'n ffeindio fe'n anodd ar hyn o bryd. Hwna'n mynd â fi lan i'r bit melyn, and falle bod y rhywle yn y bit melyn, actually, a fi just ddim... Okay. Na, fi ddim eisiau dod a mynd yma da. No way. Fi wedi neud y bit yna. Nes i ddim ffeindio'r person, though. Oh. Okay. Right. Bah. Oh, mae hwn yn edrych yn newydd. Mae hwn yn edrych yn newydd. Okay. Sydd ben am ddim gweld y sain $1 yna. Okay.
actually. Hwn yn canu clo. Oh. Trio fe. Okay. Llongyfarchiadau rydw i wedi dod o hyd i dlws gleiniog 7 allan o 20. Bl. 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 Oh, flip. Biff. Baff. Boff. Biff. Biff. Dwi wedi bod fan hyn. Glas. Beth am y bit yn y canol na then? Falle fi heb bod yna, o'n i'n meddwl bod... Oh, wait a sec. Oh, fanna. Dyna fi eisiau neud. So sy'n aros, 1, 2, 3. Yeah. Right, edrych ar y map. Okay, okay. Posibiliad o rhywbeth. O, di lwpo fi o gwmpas. O, mae'n mynd i fi i'r ochr arall. Fi angen mynd? Dwi just wedi dod o fanna. O, mae map question am hwnna. Dwi'n gallu... Okay, you're okay am amser. No. Alright. God. Mae lot o hwnna'n teimlo'n really tebyg. Like, dwi wedi bod lawr fan hyn. Oh my god. Fi wedi ydw i. Alright, a fi nôl lan. Oh, blah. Right, beth yw'r... Ydy e'n llefydd gyda mark questions? Ydy hwnna'n fe? Ah, tell you what. Beth am mynd i'r cornel top 8 o'r map? Mae hwnna'n teimlo fel rhywbeth dylai neud. So, i weld beth sy'n lan fan'na. Trio. Okay. Dwi'n bod yma o'r blaen. Fi ddim yn credu bod fy mod i. Ooh, bend am ddim. Ah! Okay. Dwi'n ni'n cofio hwn. Right, fi'n nôl ar y D-pad nawr. Here we go. He needs to lose Gleinog 8 allan o 20. Oh, come on, hwnna just yn tlws. Oh. Oh my gosh.
bod yna. Oes yna ffordd arall nawr i gyrraedd y mark cwestiwn yna. Dyna beth eisiau gwybod. Milian, hey captain. Ffordd hon yn edrych ychydig yn beryglus. Right, ydw i wneud... It's fine, fi ddim yn meindio bach o berygle. Fi wedi bod lan fyna, so fi ddim angen... I see. Sut fi fod wneud hwnna then? Dim ond addasiad bach i'r paramedrau arferol roedd yn gallu sefydlogi twnnel anfeidrol. O, dwi wedi ffeindio hwn yn barod. Oh, brilliant. Right, okay. Pa bit ti'n werth i fi trio? Suppose fanna? A mynd lan. Rhaid bod yna rhyw fath o... Rhaid bod rhywbeth yma werth ffeindio. Come on. Mynd fan hyn. Ddim gallu gweld unrhyw beth o werth fan hyn. Bod yna does ddim byd dwi bod draw fan'na mae hyn yn neud fi teimlo fel colli'r plot. Hwnna'n mynd â ni i'r ochr arall y map. If you know, you know, fi'n credu yw sefyllfa fan hyn lle fi ddim yn gwybod ble fi fod mynd a fi rhaid fi chwarae fe lot mwy er mwyn gweithio fe. Oedd hwnna'n pwynt just bloody sgleiniog, tlws sgleiniog. Oh, mor weithredig. Okay. A fi lawr ffordd yma then, at y bit glas. Oh. There we go. Can we trio i'r chwith eto? Si weld? Fi'n mynd ffeindio rhywun nawr. Mae'n mynd i fi fan hyn. O leia fi'n gallu mynd tuag at teleporter. Sut fi'n mynd fan'na? Fi wedi neud y bit yma. Pwynt, na i'n mynd i teleporter eto. Right, fe ni trio nawr.
Dwi'n mynd fan hyn. Come on. Na i trio'r un yma. Lawr. Mae'n mynd i bwrw fi. Oedd hwnna'n amlwg. What? Dwi'n gallu mynd ffordd. Oh. Oh, okay. No! Pow. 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 Oh my god. Dechrau colli'r bloc, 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 bloc! Sut nes i'n neud e just nawr? Is that fel one? Okay. Doesn't deal in it. Flip! Stop now, stop. Canolbwyntio, please. Oh god. Right. I wonder if dechreuad though. Ooh. Drillio'r fel driller. Ah. Come on. Definitely not. Come on. Yeah, oedd hwn reit ar y cychwyn. Dwi'n gwybod os oes unrhyw werth o gwbl fi'n mynd nôl fan hyn. Ond fi'n teimlo rhaid fi trio bopeth. O'r pwynt yma. Ba. I mean, yeah. I found it just ar cychwyn. Sut mae pawb anyway? Rhaid bod chi'n restredig yn gwylio hwn. Fi ddim yn beio chi o gwbl. Right, okay. Ydw I fod wneud rhywbeth fan hyn?
pawb wedi cael ei gwachau o'r orsaf o fod nawr. Mae'r gweddill hwnnw yn gadael mewn cwbl o ddiwrnodau unwaith y bydd ein ymchwil wedi eich gwblhau. Oh, man. Stop. Okay, so fi'n mynd trwy'r bit melyn eto. O, hwnna, cychwyn. O, paid sôn. O, paid dweud mae'n rhaid i fi mynd nôl. O, flippin' it. Wel, ie, hwnna oedd y bit cychwyn, ond o'n i'n meddwl bydde teleport yn hwnna. Oh my god. Okay. So fi methu, hwnna ddim yn teleport. Right. Unrhyw un gyda syniadau ble dylai mynd nesa, neu just does dim ots os chi'n gwybod neu beidio ble hoffech chi weld fi'n mynd, cos ar pwynt yma fi'n agored i unrhyw cynigion o gwbl. Mae'r sgil o gallu, fi ddim yn gallu meddwl yn full tilt ar hyn o bryd, felly fi ddim yn meindio. Beth gen ti ar ôl i wneud? Wel, ffeindio'r pobl i gyd, ond ddim yn gwybod ble ma' nhw. Dyna'r broblem. A fi wedi trio mynd nôl i'r bit fi wedi bod trwy diwetha. Fi ddim yn cael lot o hwyl, achos mae dal dy fi 3 person. Yr irony yw, fi wedi chwarae bits o'r gêm yma o'r blaen, a fi wedi ffeindio'r pobl eraill, ond fi jyst ddim yn cofio ble. Dwi'n mynd lawr fan hyn falle, bits yma. So i fi, mae'r bits fi wedi wneud, bit melyn, glas, bach o'r pink. Pan fi'n ffeindio'r terfynell, mae fe'n goleuo fe fyny. So, pan fi'n mynd lawr fyny, fi ddim yn gweld unrhyw beth o ddiddordeb. Yeah. Okay, hwnna'n mynd fyna. Like, sut fi'n cyrraedd y pwynt yna, you know? Oh, unless mae'r bit yna yn mynd â chi'r rhan yna? Okay, beth os fi'n trio mynd nôl i'r bit yn y cornel then? Mynd i lawr a wedyn i'r chwith. Dyna'n syniad. So, hwnna'n mynd lawr fan hyn. Fi'n ffeindio ffordd o cyrraedd yna, dyna'r problem. Dim ond y dathlu bach. Right, ni wedi clywed yna o'r blaen. Right. Right, so, I'm mynd lawr. Cyrraedd y pwynt yma. Mae ddim o fe eisiau fi wneud e. Yn bai bod yna pwynt. Alright, allu di checio rhywsut. Falle lliwiau, actually. So, Vermilion oedd hwnna'n coch, Violet oedd y gwyrdd. So, glas, so y 2 lliw, y 3 lliw arall, so literally verdigris a Victoria. Dyma fe'n dweud.
Ie, Captain, mae'r ffordd hwn yn edrych chydig yn beryglus. Ie. Okay. Oh! Sorry? What? Okay. Beth o fanna, actually? Os fi'n gallu ffeindio checkpoint yna? No! Alright. Here we go. Lle fi... Falle... Aha! Aha! Beth yw'r bit yma? Ah, mae hwn yn newydd i mi. Oh! O'r diwedd! Oh my god! Oh my god! Beth yw hwn? Okay. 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 Oh, diwedd! Bit newydd o'r map! Woohoo! Right. Oh. Okay. Fanna. Fanna. Rhyw fath o'r labyrinth. Okay. Atgoffa fi o'r bit o Pokemon lle chi yn y tŵr uchel yna. Cemetery neu un o'r bosses. Okay. Yeah. Alright. Alright, look a minute. Beth a ddim di bod yma o'r blaen? Good. Okay, dim byd fanna. Theory yma. Lle newydd. Annotated. Mi'n rhaid darllen, fi jyst mor awyddus i ffeindio un o'r crew arall a wedyn arbed y gêm, a falle na i wneud rhan 2 cyn bo hir. Rhaid bod fi hanner ffordd. Rhaid. Dwi'n gobeithio. Oh, whoa, whoa, whoa. Whoa. Hwn yn edrych yn wahanol. Dwi'n mynd dweud. Troell ddaiaraneg. Cerddoriaeth newydd. Merwch y bilsen goch. Reference i Matrix yna. Welcome back, Mr. Anderson. Oh wow. Oh wow. Oh, edrych ar hwnna. Oh! Okay. Oh, wow. Oh, I see, okay. Tiang mynd fanna. Ooh, oh, falle. Ah! Aha! Aha! Dyna ni, drosfa heb fynedfa. Diwedd. Someone in con, as we go up, we go down. Ah! Oh! Okay. Hwnna fel na. Oh my god. Right. How? Oh, hwnna'n anodd. Ildio. Oh my god. Oof. Paid dweud mae rhaid chi just mynd ro mewn loop. What? Okay. What?
y byd? O, mae rhaid i mi lawr. Sut fod wneud hon, fi ddim yn siŵr. Hwna'n... Oce. Mae rhaid... fi angen mynd lawr fyna. Oho! Right. Fi ddim eisiau ffeindio rhywbeth defnyddio. Fi ddim eisiau teleportio. So, na I cadw mynd. Okay. Esgyn a disgyn. So mae hwn yn cyfeirnod at ffilm. Fi'n gweld y ffilm fy hun, ond... Oh, na! Oh, sugar. Right. Oh, come on! Oh, I see, okay. What?! Okay. Oh, mae rhaid fi edrych hwnna. No. Oh, no. No! Oh! Flippin' heck, man, it's tricky. What? Oh, so mae fe'n groes. Okay. Angredadwy. No! O, mae angen dod yn agos I fi. Okay. Ugh. Mae'n jyst yn chwarae gyda pen fi. Whoops. Diolch byth am hynny. Mae hwnna'n boenus o anodd. Aha. Whoop. Okay. Fi'n mynd yn erbyn e nawr. Oh, gosh. Y diwrnod o'r blaen cefais fy erlyd I lawr cyntedd gan giwb anferth gyda'r gair osgoi arno. Mae mesurau diogelwch hyn yn mynd yn rhy bell. Okay. Dal angen ffeindio. Fi'n dilyn hwnna. Amseru pawb. Right. Pawb. Yes! Wyliwch y bwch. Oh, wow. Oedd hwnna'n anodd. Sy'n hyd yn oed weld hwnna. Oh, Pac-Man, gemau ymyl. Yr unig ffordd I mewn I bordi preifat bellach yw trwy teleport. Bydd wedi gwneud yn siŵr ei bod yn anodd I bersonel anawdurdodedig gael mynediad. O, mae hwnna'n toncig. Right. Okay, ydw I jyst yn mynd amdani. Sy'n fel fan hyn? Oh, okay. Whee! What? Porth brown? What need? Come on. I see. Aha. Oh, mae yna chwarae gyda pen.
Waw. Mae Draenog yn Croeso dilyn. Draenog, diolch am ddilyn, croeso i'r crew. I'r ogof y slymod, mae hwnna'n cyfeirnod at Batman. So, to the Batcave. So, yeah. Right. Oh. Okay. Oh, Bron. Oh. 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 Nawr thing. Gravity man. Okay. So dwi'n mynd ffordd. Oh my god. Oh my god. Sut ydw i'n neud hwn? Wow. Right. Right. Aha, ffordd na. Okay. Woo! Right. Fanna. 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 Ie, noswaith dda, Draenog. Gobeithio chi'n iawn. Mae gemau fel hyn yn torri menydd i pob lwc i ti. O, ie, mae'n gallu neud. Mae'n gallu bod yn pen tos. Oh, actually. Na. Okay. Ie, mae'n fanna. Okay. What? Na, okay. So, fanna. Hwnna fanna. Maybe. Okay. So, fi'n... Okay, right bod hwnna ar ongl. Aha! A wedyn, lawr. A dyma ni! Woohoo! Rwy'n dy garu di. Oh, och. Hwnna'n neis i glywed. So... Pow! Pow! Oh my gosh! What? Okay. O, falle fi'n neud y fyna, bydd fwy o siawns fi dilyn rhain, a wedyn mynd... What? Come on! What? Okay. Let's see draw fan hyn na. Na, so fi methu... Rai bod y ffordd yma. Ah, my gosh. Oedd hwnna'n greulon o anodd. Right, so fi angen... Fi angen mynd i'r canol. Right. So... Ond... Sut? Because... Oh, fi angen dilyn y calon. Oh my god. Hwna yn... Oh, come on! So fi'n... Oh, nôl i fan hyn. Woo. Right. Can't go job. Pow! Okay. Can't go job. Pow. So fi angen kind of... So fi ddim eisiau hwnna, yr un sy'n dod ar draws, bwrw fi nawr. So fi'n neud e just wrth i fe pasio. Neu falle just cyn. Na. Pasio fanna. Na! O'n i ddim wedi cymryd y cyfle. Oh, flip. Okay, o leia fi'n gwella gallu neud hwnna. Oh, paid meso lan nawr, Morgan. Come on! Yes! Oh my god! Mae hwn yn anodd. Right. Be? Oh, mae angen i flip o. Oh, yn cadw fynd. So dim amser i... So, go...
Okay. Neu, ydw i'n gallu mynd lawr a dilyn e. Na i trio lawr gyntaf then. Oh! Ydw i'n digon cyflym i gallu wneud hwnna? O, na. Rwy'n rhaid i fi mynd lan then. Na, okay. Unless... Oh! Fi angen dilyn e. Flippin' heck. Ooh! Oh, mor agos! Oh my god! Dyna pan mae'n rhaid i mi eich llaw. Okay. Na, fel na! Okay, mae dy fi fwy amser chill fan hyn. Flippin' heck! Oh. Dwi'n gofod mynd am fe. Oh. Right, nid yw'n hawdd bod yn wyrdd. Na ben a ddim. Woohoo! Capten, dwi wedi bod yn pryderu. Prif verdigris, ti'n iawn? Rydw i wedi ceisio gadael, ond rydw i dal i fynd o gwmpas mewn cylchoedd. Dwi'n gwybod y teimlad fel. Dwi wedi dod o'r llong, rydw i yma i dy teleportio yn ôl. Ydy pawb arall yn iawn? Ydy Violet. Mae hi'n iawn, mae hi'n nôl ar y llong. O gwych, gad ni fynd fe. Alright. Alright, ble ni'n mynd fe? Oce, ni angen mynd nôl. Denion gwyrdd methu flipio. Oh god. Mae hwnna'n cyfeinod tuag at White Men Can't Jump. Twin Naked. Woohoo! Oedd hwn wedi cymryd ages i weithio mas. So, yeah. Dau sy'n weddill. Nid dyma'r llong. Capten, beth sy'n digwydd? Dydw i ddim yn gwybod. Ble ydyn ni? O, dyw hyn ddim yn dda. Mae'n rhaid bod rhywbeth wedi mynd o'i le gyda'r teleporter. Iawn, dim angen mynd i banig. Edrychwn am teleporter arall. Pan fyddech chi'n sefyll ar y llawr bydde verdigris yn ceisio cerdded arach chi. Oce. Fi'n gwybod. So mae'n dilyn. Gallwn ni fynd y ffordd yma ar ôl di, Capten. Capten, pam nad ydych chi'n sefyll ar y llawr bydd verdigris yn stopio ac yn aros amdanoch chi. Right, fi'n credu falle, mae fe'n 5 munud i 10. Bydd rhaid i fi dod nôl i hwn. Cos... Right. Actually, mae rhaid fi wneud un ar y tro, dwi'n credu. Aha, yeah. Fi'n gweld nawr. Da iawn. Felly mae Violet yn ôl ar y llong. Mae hi'n iawn, ie? Mae hi'n iawn. Gwnaeth hi fy helpu dod o hyd i'n ffordd yn ôl. O ffiw, roeddwn ni'n poeni amdani. Capten, mae gen i gyfrinach. Dwi'n hoff iawn o Violet. Ydy hynny'n wir? Please addo na fydde ti'n dweud wrthi. Ww, ddyn nhw'n lwcus. Hei eto. Hei, wyt ti'n iawn? Dwi'n credu rwy'n mawr o beithau gallwn ddod o hyd i'r llong. O, na. Oce. Rhaid fi amseru hwn berffaith. Oce. O, na! O! Hwnna'n tricky. Right, ydw i'n gallu arbed hwn?
Mor agos ydi yn mynd. O. O na. Right. Rhaid fi just gael nwy. Okay. Paid o bod ofyn. Oh, come on. Come on! Okay, falle dyma lle i orffen yna. Fi'n gallu cael un mwy checkpoint. Byddai'n gallu cysgu'n iawn. Gwybod. Yehey! Nech fel dwi'n dweud. Felly am Violet, ie. Sgen ti unrhyw gyngor? O! Dyle ti fod ti dy hun? O. Okay. Oh, no. Oh, na. Beth yna? Flip, mae hwn yn mynd i bod yn tricky. Fi'n credu fi'n mynd i... Fi'n gallu arbed efo hyn nawr. Paid dweud dim signal, fi angen arbed e. Diolch byth. Right, 2 awr ac 1 munud. Mae'n dod yn agos at 10 o gloch. Fi'n neud 2 awr, so... fi'n credu ma' na siŵr o fod sesiwn arall i orffen y gêm yma. Diolch am wylio. Fi wedi sylwi 1 neu 2 peth yn barod. Fi'n mynd nôl i dweud, actually, ond just dyna sy'n digwydd. Chi chwarae trwy gêm, ti'n meddwl, fi eisiau newid hwn. So mae yna Violet a Violed, mae yna cwpl o bethau. Diolch Drainog am dod draw. Diolch i bawb sydd wedi dod draw heno. Mae wedi bod yn hyfryd i gael eich cwmni. A gallu o'r diwedd ffredio'r gêm yma. Mae wedi bod yn spel yn aros am... Achos mae Terry wedi aros nes mae pob un lleoleiddiad fel 20 iaith gwahanol cael ei orffen cyn rhoi allan yn cyhoeddus heddiw. So, ti orffen hwn misoedd yn ôl. So, mae'n gret i gallu cael hwn a chwarae fe heddiw. A mae fe'n ar y Steam Store, chi ddim wedi chwarae, chi ddim wedi prynu fe, mae fe'n werth chwarae, mae'n game dda. Mae'n rwystredig os chi... ond, mae'n lot o hwyl a mae'n kind of a rwystredig fel game tebyg i game retro platformer lle chi gorfod dysgu'r patrwm a bod yn hollol gywir gyda'ch naid neu'r flip yn y game yma, neu'r naid. So diolch i pawb dod draw. Byddwn ni'n neud y stream yma cyn bo hir. Fi'n gwybod ni eisiau neud Lethal Company fel stream cyn bo hir hefyd, ond byddwn ni'n dod nôl i hwn yn eitha fian achos hoffwn ni gorffen hwn. Mae hwn yn gêm dda pam dyw Emrys na Owain ddim ar gael a dwi'n medru streamo, fi'n gallu ffito hwn mewn, so bydd rhan 2 ar y ffordd cyn bo hir. Gobeithio fewn y mis yma. Diolch am heno, na i weld chi yn y stream nesaf. Pob hwyl. Nesaf hyd yn oed. Rwy dan y gosod mewn. Nos da.